Sampun sing ngiring Betara masolah. Libur makelo liak aja nih. Jadi stres otak. Covid ini memang menyiksa. Ramé-ramé sing dadi. Di jalané ramé tetep. Modalin ngubeng. Turis jalan-jalan biasa. Iraga Covid. Ah, keluarga Covid. Tracing, punya tracing. Nah, beliwat. Semenjak ogoh-ogoh mulai wanén di perempatan, Covid mulai. Yang penting jani onya ajak kedék pekenyong. Suud Nyepi kayakné, bukanné Saraswati. Wéh, mula di Bali itu mula tenget liu hari raya mapalu-mapalu. Jadi misi buin buka puasa. Ida Betara masolah, nyama di Muslim buka puasa. Agar sing liaké puasa. Nggih, makasih Pak Sekda, sampun rauh. Nggih. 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 Agar nih, semetoné semangat, isiné layar tancap. Akhirnya pikiran liak terpecah. Tiang mau berpikir, yén ada di Covid ngelantaran bin 6 bulan gitu. Punya mati. Kayak kutu mati. Iraga mau berpikir, tak apa deh gaé jemak dari balian, iraga Covid maluan. Muka praktek nak mubat sing ada. Jadi nak ané sangat pikirnya kan guminé jani tuh. Nah, astungkara niki ampun memulai, mudah-mudahan segera ngelantur, bénjang pungkur wénten malih Calonarang, tiang polih ngaturang ayah, ida dané polih hiburan, pas sijang payu nyidang meli cicilan tetep mabayar. Iraga mau berpikir nak itu pesen lagi nanangi, pang makudus kan bungut paon, yén paon tuyul pas gedé kudusan. Ngono. Mengegena apit Covid. Makan harus pang telu, majubun pang telu. Ya dadi ulian Covid makan kapah, maculangah. Sing masalah. Kloset sing pek. Antara Covid sing Covid, makonceng tetep kacedok lah ya. Oh iya, dewa hidupnya. Ya jadi yang sing pikir-pikiran tuh makan tuh. Yén sing pikirin, cek aduh, tadi ada yén pikirin tuh nak mulu gitu. Nah, lalu ikut arus yén. Maka mangkin di dalam sareng sami tetap kita happy dengan protokol kesehatan menuju era Bali model baru niki, kebiasaan baru, tetap menjaga adat, budaya, tradisi, dan seni iraga di Bali, Pak, tetap eksis. Terus, boleh jadi, Bu, cerik, Bu, latihan. Ini dua-dua lantas bisa bekabel. Rumah jane, bapak jane kini, paman jane gua. Ini karena ya latihan megangsa, ternyata kebuyutan. Terus ini di mana? Ini tuh gua latihan megabel apa? Megabel makelo sih dan megabel bebuyutan, Pak. Ngejar. Gong aja dari gong dewu kena, baru gede kok tabuang apa? Kulkul, kulkul duwe. Kepan cepot nyawa liwat. Tenget deh. Tenget saja gumi Bali deh. Tapi mangkin sampun wénten turis suba mulai pariwisata mulai kebit-kebit. Bandara bobek, pura suba rame, iraga dituntut. Bang libur kejep 2 tahun, kejep tuh. Bang libur kejep 2 tahun untuk introspeksi diri. Kal kija apa Baliné, kal kujang Baliné, kal kéngkén Baliné, pang sing Bali hilang oleh generasi Bali sendiri. Apa mainan? Tidak nak menengah gitu. Seni rame. Begitu generasi muda itu masih sambilang melatihan di banjar, HP sing ngoyong-ngoyong, pegawai pin masih HP sing bales WA nih, sudina kayak tunangan nih. Sing ada sudin tunangan apa sudin mesengkong, yuk pilihan tuh. Maka jadi anak jadi perak-perak jadi. Punya sekolah cepat. SD, sekolah daring. Mulai rumah masuk, mulai di mandi, pada dimasuk ke sekolah kok. Magilir. Tiang semengan gopaké jak guru. Pak, tolong kasih tahu si Pasa itu nilai matematikanya dapat 2. Ya nak monto ya panak cangé bisa apa itu aku. Bantu nak, Pak. Iraga yang bantu, takonin guru ané masuk dia apa panaké gitu. Ya biar bagus nilainya, Pak, nah, minimal lah 7. Guruné mau gitu. Nah, gini nak kita tanya, Bu, Ibu mau ngenang soal, ngenang jawaban, langsung bang nilai kéngkén dia kena Ibu ké kata kok. Mau 500 beli panaké jawab, beli. Iraga jawab keliru. Bapak guruné jawab kéngkén dia kena ya gitu. Karena main jawaban nilai putus, silakan. Yang sing milu-milu, yang penting saya main SPP. Oh iya gitu, Bapak bedé adén. Oh sih, bedé adén. Nah, mula gitu, gue jadi bakal kayak orang aja panak tadi, perak, perak saja. Ini silakan Riki, buat teman. Ini di warga sekarang jadi. Aduh, kalau beli guna beli di pekan, kurang apa ini? Jadi kalau akhirnya, wah, milu sih, masih belum milu, balik kamu, gitu. Milu ngigel, aku kapan ngigel lagi milu. Balik kamu, jadi balik tadi, terbuka untuk umum, umum. Idang macelep, nah, masalah macelep sing nawang, yén agak gedé macelep sing idang, yén agak cenikan idang, macelep apa ya? Nah, yén cenik, yén gedé macelep, bonohan yén gedé kan. Sing serius, Pak. Dadi milu balik dadi, sing ada halangan, yang penting nganggo masker. Oh, ingat tuh, ini juga masker ya. Pura sing perlu nganggo gebogan, yang penting nganggo masker. Gitu dulu, Kak, pura jumahé, pura patut ya, yang tidak pakai masker dilarang masuk ke pura. Berarti sing perlu nganggo gebogan, yang penting nganggo masker. Oh, ini macamnya gitu. Cuci tangan. Wah, di campur pura 100 meter perumahan limo kan. Tapi kembang lemlem di mana saya pakai? Umah limo, umah limo, umah limo ada yang apa nanti kan bensinnya umah limo kerannya bekas rumah itu. Sanitizer aku cet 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 cet. Wah, marpur di mobil cet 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 setang semprot kayak pengetisan tirta mau semprot. Terakhir dia baru nasi itu Pak Yan. Kita ada Pak Yan gampang anak gimana? Nasi itu Pak Yan makin apa makin apa? Pokoknya kayak pungut kurang semprot. Kakek nyium tirta yang vaksin si kuman kok prot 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 dia siup keros pak buka keracunan. Ternyata si tirta siup sanitizer siup. Pasti disiplin tuh. Bagus lagi oh jadi yang penting kita tetap idang bah happy, setiap nak ngayah ngayah nyamuk tuh. Itu lagu di topel. Bel, bel. Bumen, ayah ada di bumi tak sama lu ni. Oh, lawar you begitu top. Oh, aresnya rasa debong. Belum debong. film ané to, itu kali ya. Tapi luung gamel punya daripada jalan punya. Dulu jalan punya daripada bungut punya. Masalah bingung tukang gangselné agak bingung. Ada gitu. Kang kendangnya oka ngangsel, oka buung gitu. Ada aja oka. Cewek lu ditu. Iya, iya, anu keluarga ini sih. Yang jeneng yo terci paling jauh kan. Terus undang bocor saya jadi mau ini. Tapi kok umum mirip terci jadi mau keluarga ya? Siapa yang ngomong? Eh, barong ke bocor. Siapa orang bocor? Oh, barong ada kawan di Bongo, udah dari barong nih ada nih. Oh, anu apa nih? Ini namanya itu taruh kedelai. Kedelai. Oh, sedawan dia. Ini anak kreatif, pokoknya biji-biji ini dah kayak gitu, pokoknya. Itu sangat kedelai, jagung dan kacang komak. Oh, sedawan. Ini nak kreatif, makanya sih harus berbangga. Inilah Banjar Lebah Tawon yang luar biasa. Lebah tawon. Lebah tawon. Ini banyak kungkungan orang. Iya, apa nih? Lebah nyawan. Lebah sari. Lebah sari. Makanya tidak awal-awal. Oh, ya, belum. Ya, mangku di mulu-mulu, Pak. Ada masalah ya, mangku ya. Ini sudah kita udah komen, udah, eh. Montok pengabih ini kali macam-macam bumi di bumi memuai nih. Kali ini dicun sih kali betongnya nih aku ngigel dan terkadang di jalan raya dan ternyata dini ada lo betapa hebat dicun sih kali ada punya gerak mending di pabrik nih. Ini kan ada serba-serbi dong bunga yang biasanya nak pusung biu nih jadi tadi banterangan dong. Gitu beginilah. Hebatnya tinggal di paling banyak mungkin ke rumah si tetangga itu, yuk. Ini mungkin, coy, woi. Nanti bagi ini gitu, hebat. Dibayar Lebah Tawon luar biasa. Oh. Bayar mungkin. Ya mungkin, makanya. Yang mulai soalnya kocokannya bedenaan itu. Si kocokan. Ih, bola. Kocokan itu sih bojok, ya. Biji bojok berarti cakep mulu. Hebat. Nah, bojok men itu nadanya kemarin luar biasa, Ratu Mangatur Raya. Dini madang di Pura Santai. Di Banjar Lebah Sarai. Lebah Sarai. Lebah Sarai itu tinggal si ada wantilan, ada tinggal di itu malah tinggal. Panggungan tuh tinggal. Tuh nongos yang kene tuh panggungan tuh. Mau bertarung di itu pengayat. Mirip-mirip tuh asal adat Banjar. Iya. Coba si menek kamu pasti ada nyawa. Ini bumi peci macam-macam sih. Ini walen si penabuh orang si benyah ini generasi muda yang mau ngayah. Sila si berapa muda-muda ini. Yang wayah-wayah gimana? Lu umur 79. Buat gua ganteng-ganteng. Tadi kan? Lu gantengan penabuh jaya, oke. Tadi apa ini? Oke, makanya biasa penabuh jaya, kayaknya suje lah. Udah. Masa suje lu, bro, udah ya. Padahal kajian kok jadi lemah, udah tinggi, sih, kayak tuturnya, tutur, ini, tentang wikan-wikan, ini. Kayaknya kan nuturnya. Iya, mesti baru nutur, ini, baru, dong. Sehingga nanti ini, di itu, sih, kalian mencoba lagi, penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas bisnis, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Ekonomi, bener, beli. Kelas bisnis. Profit, turun, ini. Eksekutif. Di tangan. Lah. Saat demo. Makanya inilah hebatnya kene lagu beragam tadi. Ayo, ayo, masuk, masuk. Jam 1 akan tutup gerbangnya. Masuk dari sekolah ke sini. Nah, kalau belajar mesti ada ibu-ibu melerot itu Dewa Ratu. Ini Dewa Ratu, Dewa Ayu dong. Dewa Ratu itu doa, bojong. Oh, bojong ini Dewa Ratu. Itu gitu, cekek-cekek nih. Kene, cekek-cekek, cantik, nyesel pada nganten. Nah, jadi Wow. Iya, iya. terpaksa. Jadi gitu. Sing ada nak yang nganti. Jadi, tapi ingat nak, yén ci dadi mangku, besar mangku, cuma aja. Iya. Kalau kampung jor dah ya. Iya. Sudah berjano. Mau mulu itu mangku pidan. Ada itu di. Masih dua kan? Oh. Oh, mulu mangku-mangku pidan ada sing macelana. Maksudnya? Nah, harus juga ngangon kamen, ya. Ada sing macelana? Nah, harus songjin harus udah teplek kita. Aku hubungannya dong. Iya. Papahan sing matekep, mangku. Ada sing lagi? Mangku-mangku jani kalau nyobrokos. Hah? Ini mangku pidan nak mengenah papahan. Ada apa, Pak? Ini ada Siwa Dwara. Siwa Dwara, oke. Keluar masuknya pintu, keluar masuknya Siwa. Mana di Siwa apa? Keluung geni. Né di jenengé? Keluung pertiwi. Né ada di badan, makanya tulang ekor itu harus menyentuh batas tanah sehingga menggetar, ya. Oh, ya, to lagi itu zaman-zaman pidan, nu luung zaman jani ke bumi ini kanggo gejoro. Dajan macam ayam menanam bulan, ya jadi macam nah, sing ada bedé mangku. Nah, dua belakang mangku. Pas dua belakang tiga sing cina kena ngelah gaé, cuma itu mengayam. Oh, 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 oh. Siapa, siapa ini, kan? Oh, oh, oh. Coba pikir, nah, pikir, coba. Punapi nika jero mangku. Siap, siap. Maka siap. Niki jero mangku siap. Siap. Terus. Siap. Bener, kan? Niki siap. Siap. Oh, ternyata di model pelanggan siap. Berarti mulai tuli di tangan kotor. Itu masih mending siap. Baik. Cuma ada mangku gitu. Iya. Masih macelana, masih makamen, mau makamen nih, masih mabuk. Mabuk deh, kan? Wek, wek. Enggak, dulu pertama. Hah? Mungkin belakang sih dia mau bisik. Hah? Kan ngisi tabuan bedén. Oh, mau jadi, oh, ya, tabuan. Langsung bayar. Oh, besar punya dengan aku. Maka gitu, gitu, gitu lah pindah lo orang itu. Zaman ini udah melera kalau belajar, Bon. Dia ngawak-ngawak kalau ngomong wajib dingin kan, Denci. Nah, kalau jam orang, dia ada orang jegég-jegég. Adi jegég-jégig itu darahnya malu. Apa? Satu lagu daripada di Dewi Saraswati, apa nak tulis jegég, apa ada daya tarik atau anjing? Makanya dingin itu jegég-jégig, cuma aja ada namanya udah gitu. Iya. Raga menghargai dengan adanya yadnya oleh ngidang, jadi raga menghargai saudara. Apa tujuannya? Apa? Pang ngidang jegég-jégig pesu, pang ada bunga pesu, pang ada daya tarik pesu. Inilah keindahan yang ada di dunia ini. Wih, Ci. Ini kan? Itu cang nak mulut tuh ni untung. Tadi gitu? Makanya apa ya, dia nak luh ni alih. Tadi nak luh? Nak luh tu apa? Apa? Yéh. Oh, ya, luh tu yéh. Yéh. Masih boleh yéh, ya? Luh tu artinya luah, luah tu artinya yéh. Oh, yéh. Luah tu artinya tukad. Tukad? Tukad tu yéh. Yéh. Makanya luh tu artinya yéh. Tadi nak luh tu yéh. Coba aja nak luh puas pasti yéh. Asal pun nak luh puas yéh kok. Oh, gila konsep tu bakal ketika proses yadnya pertama, oh, ada kan tapi ini. Tapi ini. Apa tapi ini tu? Apa tapi ini? Yéh. Yéh. Yéh tu apa? Apa? Nak luh. Luh. Kaé Surya Agung. Surya Agung, eh? Benar, gitu. Hah? Gitu apa dasar? Gitu apa? Yéh. Yéh. Luh. Luh. Makanya ada di bahasa di Bali itu luah. Luah, no? Tukad. Oh, tukad. Luh di tukad itu luh gunung adanya. Hah? Uling di gunung, membah ke pasih, luh tukad. Hah? Uling di pasih, membah ke apa dan ke tukad, ada luh pasih. Hah? Luh pasih ketemu aja luh tukad, dadi luh-luhan, megelo-megelo ke bawah si luh-luhan. Makanya nama yéh. Oh, iya. Iya. Makanya cerci, jadi cuma tahu aja dengan luh nih, Mas. Dasar saya kan kurang. Makanya mom kan rumah yéh. Ya, kurang cuma mom kena siapa, mom, yéh. Saya kurang, eh. Iya, jangan ya, kurang. Siapa sih saya yang kencang? Maksudnya, kan? Iya, jangan ini, dia kayak kurang nak menggelut. Dia jadi menggelut. Ke mall. Wih, dia udah ramai, eh. Menggelut, sih, kan? Di Pekan Mengwi, tahu? Dagang. Ramai itu, dagang liu. Bukannya membangun rumah lain, jangan dipaku. Masa? Oh, juga paku maksudnya. Berarti di Pekan ini belum. Biasa. Dia udah ramai. Boleh tahu kami. Romantis sih kamu. Maksudnya? Romantis belum dia, belum dia udah ramai itu romantis. Sayang, cinta. Berarti belum. Itu lepas mau kena beli tuh. Saya sih belum. Sini Pak hantu sini. Apa? Demit. Mau boleh saya kambing. Iya. Pun gua mau. Mana lo nih sayang, nih? Mana sayangan lu sing ngajak ajak kija. Yé, men apa baé, kéto sing baé apa? Wah, cang yén cang baru bangun semengan to kadang-kadang kurenan kriut, kita bertepuk cang di samping kurenan sing ada, Pak, kamar mandi kurenan. Baru bangun, Pak, peken, sing kanti ngorang nagih pis kuda, jelas aja. Nih, 100. Nu, kurenan sing nagih pis? Nu, kurenan ibuan, ibuan ini, Pak. Peken, ini pis puasa. Wih, ujang lagi masuk, uyah beli, kata. Dia orang di dunia. Tuh, bapak anaknya sama uyah tuh pernikahan lama tuh. Semua lama sini, iya, cak, kurenan sih, jangan kurenan sih. Oke. Yang kurenan sih sampai detik ini buat 2 tahun mau PHK. Ya, jangan lebih. Mau PHK 2 tahun sampai detik ini itu ya sing kain lagi pis, yang berdua kali pis. Oh, berarti ini bisnis. Sing. Online. Sing. Apa namanya, naik asuransi itu? Sing. Milu trading. Sing. Mendingan. Dua kali pis. Maksudnya? Itu cang-cang pis bakal tuh. Pakai kasur sepel cang bakal tuh. Pakai nganu manggalang dia itu bakal pakai sepatu cang bakal itu dua kali pis. Tuh ada sih dua kali pis. Apa? Aktivis. Aktivis apa? Aktif kali pipis. Tapi kan nggak sayang. Nyenu cang sayang, kalau ci dari kurenan tuh nak munyi dia orang sayang. Dalam sastra disebutkan, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Lanjut, sastra ngajaran di Ramayana. Berarti kuda. Oh, itu maksudnya. Tuh, di Ramayana. Ramayana. Coba nanti kuda. Cerita di bojog. Oh, iya, cerita bojog ya, Ramayana tuh. Cerita Ramayana. Oke. Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaannya yang saya jiwa kenal kamu, Sita Koja. Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana jatuh cinta kepada Sita dan meyakini bahwa Sita merupakan pilihan cinta yang abadi. Kok mikir ini terlalu ortodoks? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Kenapa Rawana menculik Sita? Karena Rawana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh gitu. Mirip. Kamu takon ke ci. Iya. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Karena agama Hindu munculnya lebih awal sehingga masuk ke dalam Ramayana. Di Islam kenapa tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang datangnya sehingga tidak masuk. Itu Habib Sirik, Ci. Ini Habib Sirik. Mana demen orang? Habib Rizik. Habib Sirik. Itu kan sirik ya. Tapi ya. Itu mengkotak-kotakan agama. Maksudnya ya? Ini agama lebih dulu, lebih tua, ini agama lebih baru, ini asik ada gitu. Mungkin benar ya. Menjawab dengan realita fakta. Maksudnya ya? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya lengkap. Iya. Rama dan Sita. Oh, begitu? Oh. Ini Islam? Sita sing Hindu. Menyiapkan? Ramadan. Ramadan dari raya deh ya. Oh, makanya hari raya umat muslim disebut Ramadan karena Sita ini pun di Bali. Oh, di Bali ini? Oh, petikan hukum di Bali kan? Apa? Sita, landep, ukir, lantik, ijeng, hidup, itu, kenyir. Kalau di Ramadan, di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Itu wajib. Keponakan. Sudah diampun, eh. Sekuni. Nah, kenapa? Iya, bagian dari proses yadnya. Maksudnya, ingat? Pidan waktu Kresna ajak Baladewa berseteru di medan rapat. Hah? Mesuang Cakra Sudarsana. Baik. Terlukalah tangannya Krishna. Hah? Apa ke rumah sakit kapal, ternyata Krishna sing ngelah BPJS. Kan bisa BPJS kan itu belum lewat. Akhirnya maju ke desa, hubungi Paman Satria, pang nyidang maan KBS, Krama Bandung Sehat. Begitu karena sepi masih jadi kéné. Nah, ada ke puskesmas. Sing masih ada pegawai puskesmas karena hari raya Nyepi juga tuh. Akhirnya Drupadi nguwék kain, wék dibalut. Ngomong ke saudara itu, Drupadi, kapanpun kau perlu bantuanku, aku akan menolong. No, no, no. No. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena dugas to Drupadi pemelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Iri. Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Ini, ini, ini. Udah sih ngomong nih. sana. Sing, woi, né hidup né. Mati né. Né mati né. Mati né. Mati né. Né. Ada. Cek, cek. Sing hidup aja sih mati. Kan udah sing hidup kan mati né. Coba mati. Mau mati. Bisa tidak? Eh, dia ngelir namanya. Stres nih. Maksudnya ngomong. Ah, aja mulih ke Batubulan, dia bubuh malu. Eh, dia stres, mesti unik. Nah, orang mih cita, mih cita sing hidup, ada sing hidup, cie. Kan mati. Bener mati. Ada sing hidup, ada mati. Ada sing hidup dong mati, bocor. Sing bocor, mih, eh. Nih, mau maksud saya mih, eh. Iya. Bo makelo ci ngerasa sakit gini. Ini begini sakit kenyat banglo gini. Wah, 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 kenyat, kenyat. Eh, mana banglo kenyat? Sing ada umroh. Adi sing. Masuk sih, kan? Mau coba lah mati kan kenyat gini. Berarti kan sing hidup. Agak deh. Kalau gini caranya. Yén mani meli si bubuh, redokné sesep. Bubuhné aman. Bubuh aman. Ini udah enak. Biasa ya bubuh. Bubuh, eh. Aduh, mesti mesurian penontonnya. Tanpa mangku berubah gaya. Cang besuk kéné, cing besuk kéné. Ada dah jasa bubuh di Mui. Maksudnya naik bubuh? Semuanya sangat dukung. Sangat ci kumat sebenarnya, Pen. Tadi, tadi. Sangat ci kumat. Tapi yang sama ci kumat. Sing gitu, ada bubuh sesep. Tapi cara ci apa dari sesep? Aman. Eh, ini dari sesep tuh pengen SD, mana dari sesep? Eh, aman. Ayo, aman. Tadi ngoceh bapa jak mémé sanjo gisi-gisi. Ini mémé cang, "Nana, bukalah kamarnya, beli sesep, Mas." Maksudnya itu sih, sesep kamar tuh, maksudnya di tengah kamar tuh isi permen lollipop. Siapa permen lollipop? Apa? Mémé jantung. Isi permen, nah, gitu, mémé cang. "Nana, beli." "Ah, iya nih, ah." "Nana, bukalah kamarnya, sesep." Beli lanjut, si Panji. Si, mana? Dia dulu, dulu, besok 15. Apa yang besok 15? Aduh.